¿Irán acaba de derribar un caza de Estados Unidos o en realidad destruyó su propio avión sin darse cuenta? Las imágenes que están circulando ahora mismo podrían revelar una verdad completamente diferente. Explosiones masivas, misiles en el aire y una guerra que está escalando minuto a minuto. Quédate hasta el final porque lo que vas a ver podría cambiar toda la historia. Y si te gusta este tipo de análisis directo y sin censura, suscríbete al canal, deja tu like, comparte el video y escribe tu opinión en los comentarios, porque aquí siempre vamos a mostrarte lo que realmente está pasando. Bienvenidos a todos, espero que se encuentren bien, sin importar desde qué parte del mundo estén siguiendo esta cobertura. Hoy es 5 de marzo y una situación extremadamente delicada está desarrollándose en Medio Oriente. Las autoridades iraníes aseguran haber derribado un caza estadounidense, una afirmación que, de confirmarse, tendría implicaciones militares y políticas de enorme magnitud. Sin embargo, el material que circula en redes y medios oficiales podría contar una historia muy diferente. En este análisis vamos a examinar qué sabemos realmente, qué información puede verificarse y qué parte de este relato podría tratarse de propaganda en medio de un conflicto que continúa intensificándose. Al mismo tiempo, nuevas oleadas de ataques están siendo reportadas contra objetivos del régimen iraní. Las imágenes que están emergiendo son impactantes, instalaciones militares completamente destruidas, explosiones masivas y una escalada que incluye misiles adicionales y el uso de municiones de racimo, no solo contra Israel, sino también en distintos puntos de la región. Es, sin duda, una situación compleja y extremadamente volátil. Antes de continuar con el análisis, recuerden apoyar el canal con un like y una suscripción. Es completamente gratuito y ayuda a que este tipo de cobertura independiente llegue a más personas. También me interesa conocer su opinión en los comentarios. ¿Realmente fue derribado un avión estadounidense? ¿O estamos ante una versión manipulada de los hechos? Ahora sí, vamos directamente a la evidencia. Lo que están viendo en pantalla es el video difundido por fuentes iraníes. Según su narrativa oficial, estas imágenes muestran el momento exacto en que un sistema de defensa aérea logra derribar un caza de Estados Unidos. Permítanme ser absolutamente claro, no estoy afirmando que un avión estadounidense haya sido derribado. Tampoco estoy afirmando lo contrario. Lo único que sabemos con certeza es que Irán ha publicado imágenes asegurando que ese derribo ocurrió. Veamos lo que muestra el video. En las imágenes se observa un avión detectado por sistemas antiaéreos. El objetivo es fijado por radar, se produce el lanzamiento del sistema defensivo y comienzan a verse explosiones junto con bengalas defensivas, un mecanismo habitual que utilizan los cazas para desviar misiles. La versión oficial iraní sostiene que el avión destruido sería un F-15 estadounidense. Sin embargo, al analizar cuidadosamente la silueta del aparato, surge un problema evidente. Lo que aparece en el video no parece ser un F-15. De hecho, las características visibles coinciden mucho más con otro modelo, un MiG-29. ¿Cómo podemos identificarlo? Si observamos la parte frontal del avión, se distingue una forma muy particular en el fuselaje. El perfil tiene una especie de joroba antes de elevarse hacia la cabina, una característica típica del diseño del MiG-29. Además, la estructura del cuerpo y la proporción de las alas coinciden claramente con este tipo de aeronave de origen soviético. Para que la comparación sea más clara, al lado de las imágenes se puede ver un ejemplo de cómo luce un MiG-29 y la pregunta es inevitable. Si comparamos ambas imágenes, la similitud es difícil de ignorar. Lo que algunos analistas están sugiriendo es una posibilidad bastante incómoda para Teherán,
que las defensas aéreas iraníes podrían haber derribado accidentalmente su propio avión. En otras palabras, el objetivo destruido no sería un F-15 estadounidense, sino un caza MiG-29 perteneciente a la propia Fuerza Aérea iraní. Si esa hipótesis resulta correcta, estaríamos frente a un caso de fuego amigo, seguido de una narrativa oficial diseñada para presentar el incidente como una victoria militar contra Estados Unidos. Por supuesto, todavía no existe confirmación definitiva, pero los indicios visuales plantean serias dudas sobre la versión oficial. Quiero saber qué opinan ustedes. Al observar el video, ¿ven un F-15 estadounidense? ¿O les parece más probable que se trate de un MiG-29 iraní? Mientras este debate continúa, lo que sí está confirmado es que los ataques aéreos contra objetivos iraníes siguen en marcha. Esta semana, un paquete de ataque estadounidense habría golpeado la base aérea de Bashur en Irán. Según los reportes iniciales, varios depósitos de municiones fueron alcanzados. Las imágenes muestran explosiones enormes, detonaciones secundarias y columnas de fuego elevándose sobre la instalación militar. Y lo que veremos a continuación forma parte del mismo operativo. Las fuerzas estadounidenses parecen estar llevando a cabo una campaña sostenida, golpeando objetivo tras objetivo. Las próximas imágenes provienen de Kermanshah, en el oeste de Irán, donde se registraron nuevos impactos. Vamos a observarlo. Continuamos ahora con más imágenes provenientes de Kermanshah, en el oeste de Irán. En este material se observa con claridad el impacto de bombas de gran potencia. Los proyectiles golpean el objetivo y, segundos después, una enorme bola de fuego ilumina el cielo nocturno. La magnitud de la explosión deja ver la fuerza de la operación aérea en curso. Las imágenes son impactantes. No solo se observa el destello inicial del impacto, sino también la onda expansiva que sigue inmediatamente después. Este tipo de material refleja el nivel de intensidad que ha alcanzado la campaña aérea contra objetivos estratégicos dentro del territorio iraní. A continuación, aparecen más grabaciones provenientes de Teherán. En ellas se distinguen columnas de humo elevándose sobre distintos puntos de la ciudad. Se registran varios impactos consecutivos, lo que sugiere ataques de precisión dirigidos contra instalaciones militares específicas. La noche sobre la capital iraní se ilumina repetidamente por nuevas detonaciones. Cada explosión confirma que los ataques continúan desarrollándose en múltiples puntos al mismo tiempo. Uno de los objetivos alcanzados, según diversos reportes, habría sido el complejo militar de Parchin, ubicado al este de Teherán. Las imágenes muestran explosiones de gran magnitud dentro de la instalación, lo que indicaría daños significativos en infraestructura militar iraní. En otro punto del país, un lugar que anteriormente funcionaba como un estadio de fútbol también fue destruido. De acuerdo con las informaciones disponibles, miembros del Cuerpo de la Guardia Revolucionaria Islámica, IRGC, se encontraban reunidos allí antes del ataque. Las fotografías posteriores al bombardeo muestran el área completamente devastada. La estructura está reducida a escombros, lo que evidencia la potencia de los misiles utilizados. En otro video se puede observar el lanzamiento de misiles de crucero. Uno tras otro, los proyectiles despegan y se elevan hacia el cielo antes de dirigirse hacia sus respectivos objetivos dentro de Irán. Las imágenes muestran claramente la secuencia de lanzamiento: primer misil, segundo misil, luego una serie continua que alcanza hasta 9 misiles en el aire al mismo tiempo. Este tipo de despliegue indica una operación militar coordinada a gran escala, en la que bombarderos y plataformas de lanzamiento trabajan simultáneamente para atacar múltiples objetivos. Sin embargo, es importante señalar que Irán aún mantiene capacidad de respuesta.
Aunque la intensidad de sus lanzamientos parece haber disminuido, el país continúa disparando misiles balísticos y drones hacia distintos puntos de la región. Un ejemplo de ello se registró en Dubái, donde se reportó una explosión tras un ataque iraní. Las imágenes muestran los momentos posteriores al impacto, con humo elevándose y equipos de emergencia respondiendo en la zona. En Abu Dhabi, por su parte, se registró otra situación similar. En este caso, todo apunta a que el misil fue interceptado antes de alcanzar su objetivo. En el video puede verse el proyectil aproximándose antes de producirse una gran explosión en el aire, señal clara de que los sistemas de defensa lograron neutralizar la amenaza. Más al norte, en Doha, Qatar, donde se encuentra una de las bases militares estadounidenses más importantes de la región, los sistemas de defensa aérea Patriot entraron en acción. Las imágenes muestran múltiples interceptores lanzándose hacia el cielo. En cuestión de segundos, varios misiles defensivos son disparados para interceptar los proyectiles entrantes. Se observan 3, 4, 5 interceptores en el aire, seguidos por una primera explosión que indica una intercepción exitosa. Pero la secuencia no termina ahí. Una segunda oleada de interceptores se lanza inmediatamente después, luego una tercera. Las explosiones se multiplican en el cielo mientras los sistemas de defensa intentan neutralizar cada misil entrante. En total, parece que entre 18 y 19 intercepciones podrían haberse producido durante ese intercambio. Aún así, todavía no está completamente claro cuántos proyectiles lograron atravesar las defensas. Mientras tanto, otra escena particularmente preocupante ocurrió cuando Irán lanzó municiones de racimo contra Israel. Este tipo de armamento es extremadamente peligroso, ya que al descender se fragmenta en múltiples submuniciones que se dispersan sobre una amplia área. Incluso si el misil portador es interceptado, las submuniciones pueden seguir cayendo, causando daños en tierra. Las imágenes muestran claramente esos fragmentos descendiendo sobre zonas pobladas, lo que representa una amenaza grave para la población civil. En respuesta, el sistema de defensa Iron Dome fue activado en el norte de Israel. Los interceptores se elevan rápidamente y, segundos después, se produce una explosión en el cielo que confirma la destrucción de los proyectiles entrantes. A pesar de estas defensas, Irán continúa lanzando misiles y también ha difundido sus propios videos mostrando el despliegue de sus lanzamientos balísticos. En esas grabaciones se observa cómo varios misiles son preparados y disparados, supuestamente dirigidos hacia objetivos estadounidenses e israelíes en la región. Al mismo tiempo, nuevas imágenes de reconocimiento muestran ataques israelíes contra lanzadores de misiles balísticos iraníes que están siendo destruidos antes de que puedan ser utilizados nuevamente. El conflicto, por lo tanto, sigue escalando. Además, un informe publicado por The Economist sugiere que dentro de Irán podrían estar ocurriendo señales de descontento dentro de las propias fuerzas de seguridad. Según fuentes de inteligencia israelí, algunos soldados, policías y miembros del IRGC no se están presentando a sus puestos de servicio, lo que indicaría posibles deserciones dentro de las filas del régimen. En medio de este contexto, también surge otro desarrollo significativo. De acuerdo con información del Fatux Network, al menos 9 aeronaves estadounidenses MC-130 Quata de operaciones especiales han llegado recientemente al Reino Unido. Estas aeronaves altamente modificadas están diseñadas para operar junto a unidades de fuerzas especiales. Pueden proporcionar apoyo cercano, transportar armamento pesado y participar en misiones altamente sensibles. Su despliegue podría indicar que una nueva fase del conflicto está siendo preparada.
En resumen, hasta este momento todo apunta a que el avión que Irán afirma haber derribado podría no ser un F-15 estadounidense, sino posiblemente un MiG-29 perteneciente a la propia Fuerza Aérea iraní. Mientras tanto, los bombardeos continúan. Los ataques con misiles se mantienen en varios puntos del Medio Oriente y la tensión en la región sigue aumentando. En situaciones como esta, es fundamental recordar algo muy importante. No todo lo que circula en Internet es necesariamente cierto. La información debe analizarse con cautela y verificarse siempre que sea posible. Seguiremos monitoreando cada desarrollo de esta situación. Gracias por acompañarnos en este análisis. Y, como siempre, recuerden apoyar el canal con un like, suscribirse y compartir su opinión en los comentarios. Nos vemos en la próxima actualización.